geceleri horluyorsa ona deyin ki seni hem ben hem de diğer insanlar duyuyorlar. Sakin ol, her şey yolunda, güvendesin. Gün boyunca duygularını ve düşüncelerini özgürce söyleyebilirsin. Sen değerlisin. Seni hem ben hem de diğer insanlar duyuyorlar. Sakin ol. Her şey yolunda. Güvendesin. Güvendesin. Allah benim. Duygu ve düşüncelerini gırtlağınız. Duygu ve düşün. Pancar motoru mu yuttun? Traktör mü yedin? Bu nasıl bir ses ya Rabbim?